Anda berada di dalam pesawat ini. Kepada penumpang yang duduk di dekat jendela darurat, kami mohon Anda untuk mengetahui cara membuka jendela darurat sesuai dengan yang tertera pada kartu petunjuk keselamatan. Jika Anda ragu atau tidak bersedia untuk membantu, silakan sampaikan kepada awak kabin untuk dipindahkan ke kursi lainnya. Dan kini berkat kepercayaan Anda, Citylink Indonesia dianugerahi penghargaan maskapai menuju SS of Regulations stipulates that all luggage must be placed under the seat or the overhead. 25 di D, EF. Please allow the luggage containing safety equipment along the cabin and landing area. Use such of electronic devices that by